Aga nüüd kõigest sellest tagasisidest, milline, mis teeb tagasiside toetavaks ja suunavaks selliseks, et õppija tunneb, et ma sain hea mõtte, ma tean, mida edasi teha. See on, jah, see on, tegelikult ma arvan, et sõltub sõnadest, sõnade järjekorradest ja võib-olla viisist, kuidas me seda sõnastame. Et samuti näiteks võtame ühe tuttava ja seda regulaarse situatsiooni, kui õppija eksib. Mis iganes, mis ta teeb, jah. Aga ta eksib. Võt, kuidas me reageerime sellele? Ta võib öelda, pole. Võib öelda, mõtle veel. Võib öelda, mõtle peaga. Võib öelda, millega sa kuulsid. Ma kordasin seda 4 korda. Miks sa ikka ei oska sellele küsimusele vastata? Kas sa ei teinud kodused tööd, mis iganes? No, kas see paneb mind sellise situatsiooni, et ma tahan pingutada? Mis ise arvate? Ei ole nii. Ma arvan, ei ole. Ja. Aga võt siis lähtuda sellest, et kui mõelda näiteks vastupidi, siis kuidas siis võiks toetada? Ma võib-olla, ma ei tea, ütleksin, et kui me vastame meie õppijatele, esiteks meil peab olema usk sellesse, et ta võib areneda lihtsalt meil endel sees. Ja ma ütlen, et vahepeal tõesti seda ei ole. Me tahame võib-olla, aga see on täitsa okei võib-olla, et meil seda ei ole. Seda on vaja lihtsalt, ma ei tea, jälgida oma peas, et oh, praegu on see moment, kus ma mõtlen, et teda ma ei küsi. See on mõtetu, ta ei vasta sellele küsimusele. Või nii keeruline üles annama talle anda, kõik. Või ma ei pane rühmadesse töötama neid, sest ma tean, et näite saa hakkama. Võt see tähendab, et meil usk see puudub. Ja võt seda momenti on vaja lihtsalt enda sest leida, määrata. Ja see on täitsa okei, kui me leiame. See on suurepärane ja kui me oskame pärast seda siis parandada. Ja võt kui me anname tagasiside, kui me reageerime õppijate, ma ei tea, reaktsioonidele, tegevustele, kui see nad peavad tundma, et õpetaja usub sellesse, et meie saame hakkama. Ja see, et näiteks me teeme siin midagi valesti, see ongi see moment, kus me hakkame õppima. Ja eksida siis on lubatud. Ja see on võib-olla teine selline moment, oluline tagasiside juures. No võt, ma sõnataksin siis usk ja eksid on lubatud. Aga jällegi meie sõnad peavad seda väljendada. Me võime öelda, et kuulge, lubage vabalt. Lubage, ma luban. Aga kui ta eksib, võt saama tuleb hilja. Meie reaktsioon on teissugune. Eks siis meta sõnum on ikka teissugune, sest meil see ei meeldi. Ja võib-olla me ei ütle midagi, aga me vaatame niimoodi otsa. Et see õpias saab aru, ups, ma tegin valesti. Ja kõik. Ja kõik. Jah, et põhimõtteliselt, ma arvaks, et jällegi kui tulla tagasi selle juurde, mis sina teid ennem välja, Marina, siin, et me peame kõigepealt rääkima õppimisest. Siis nii-öelda tagasi sidestamine, ta hakkab ju ka sealt juba pihta, et millised õppiülesanded sa üldse nii-öelda sead, kui me nüüd räägime puhtalt õppimisest, mitte isegi nii palju hilinemisest, et see on elementaarne, et me oleme toetavad igal hetkel, aga see tagasi sidestamine hakkab pihta juba sellest, kuidas ma loon ülesande. Kui ma loon ülesande, mille puhul ma eeldan, et seal on õiged vastused, kuhu võib kiiresti jõuda ja kuhu saab kiiresti jõuda, siis see piirab jällegi ära selle, mida ma saan tagasisidestada. Et tagasisidestamine saab olla selline nii-öelda õppeülesande keskel, selline lihtsalt info andmine, õige vale, oleks võinud teha veel nii, see siin ei olnud päris õige, siit läks natukene viltu ja nii edasi, on ju see nüüd väga nagu ülesande keskne. Aga tagasiside võib olla ka selline, mis toetab igal hetkel seda, kuidas õppija mõtestab õppimist. Et igakord, kui õpetaja teeb suu lahti ja hakkab midagi tagasisidestama õppeülesannet, siis kui ta vähegi saab sinna panna sisse seda kõike, seda mõtet, et mis tegelikult õppimine on, sest me teame ju teadusuuringutest ja igalt poolt tegelikult nüüd juba üsna selgelt, et õppijad isegi kui nad saavad koolis hakkama, neil ei pruugi olla tegelikult ettekujutust, mis on tõhus õppimine. Et selles suhtes sellegi, et mina näen, et see tagasisidestamine on selline suur võimalus mitte ainult nihutada õppijad kogu aeg edasi selles ainealases teadmises, et kogu aeg toetada seda õppipädevust temas. Ja see võtab väga kaua aega tegelikult, et õppija esiteks hakkab aru saama, kuidas tõhus õppimine töötab ja teiseks, et ta julgeks tõesti panna sinna olukorda, kus ta hakkab tõhuselt õppima. Nõus. Ma jälle ei mäleta, mis oli küsimus. Ja mina ka mitte. Aga ma võin küsida, ma arvan, et see läheb meie küsimusega kokku, et tegelikult meie päris tihti kasutame tubli ja uuringud näitavad, et lihtsalt
tublist ei piisa, aga vahepeal isegi see rikub õppeprotsessi õppijatel. Ja on aru saadav, et see tubli tuleb nii kiiresti, sest see on juba meie harjumus. Aga siis meil on vaja lisada, miks ta on tubli. Ja kui me kiidame, siis me kiidame protsessi eest. Mitte sellepärast, et ta tegi kõik ideaalselt, et siis vead puuduvad. Siis jällegi sellega me ütleme, et ei tohi eksida õppeprotsessis. Ja meie, ja, me ei kiida siis, me ei kiida meie protsessi, mitte tulemust. Ja just seda ma tahaksin öelda. Ja. Eks siis, kui me ütlesime tubli, siis on vaja lisada, miks? Et sa pingutasid näiteks. Et sa proovisid, ma ei tea, 7 korda järjest. Ja see on oluline. Aga kui me hakkame rääkima, et tubli, sa väga kiiresti tegid seda ülesannet või tubli täiesti, ma ei tea, vead puuduvad, siis jällegi, mida me ütleme õppalastele, et siin kiirused on vaja, ja siis õppeprotsess on see ja õppeprotsessis on edukam see õppija, kes oskab kiiremini kas lahendada näiteks matemaatikas või ma ei tea, kirjutada või pähe õppida, mis iganes. Ja kes teeb kõik õigesti. Ja võt, nende kuidas momentide eest meie kindlasti ei kiida, seda me lihtsalt vältime. Ja kui õpetaja märkab, et pitka ta ütleb seda tubli näiteks või ma ei tea, ooi, kui sorapärane pead puuduvad, no pole hullu, juhtub. Aga lihtsalt, kui me oskame jällegi seda jälgida, siis järgmine kord me saame seda ka teistmoodi sõnastada meie õpilastele. Ja samas, mida mina nagu olen märganud, kas tunde vaadeldes või siis ise oma lapsi kõrvalt distantsõppel ka nii-öelda ukse tagant kuulates, on see, et tegelikult meil natukene on ikkagi õpetajate ja õppejõududena ka selline komme, et kui meil on nagu sellised ülesanded, kus on võimalik jõuda õige vastuseni, siis me tuleme kokku ikka aegalt ja kontrollime koduseid töid, nii-öelda, et me kontrollime, et loeme need vastused ette, sen kogu nii me saame õiged vastused. Mis tegelikult õppimise seisukohalt annab täiesti vale signaali õppimise kohta ja raiskab aega. Et, no, mida teie teeks selle asemel? Noh, et oletame, et sul on tõesti, sul oli seal, noh, tegelikult matemaatikas näiteks on väga palju ülesandeid tavaliselt. Lahendame ära kodus, sa võib olla 20 ülesannet on. Ja siis, kui tulla kokku ja lugeda ette nii-öelda õiged vastused, nii, Mati, mis on esimese vastus, mis on see, mida endiselt ikkagi tehakse ju koolides. Ma olen saanud, et vastus on oluline, teha õigesti on oluline. Just. Aga tegelikult see raiskab aega, et mitte midagi õppimise kohta nendel hetkedel, kui neid vastuseid ette loeti, mitte midagi õppimise raames ei toimunud. Et see maha saab tegelikult on ju. Just. Et mida tegelikult võiks teha, võtta paar ülesannet sealt ja võtta need põhjalikult läbi. On ju. Samamoodi on see, et me keskendume ikkagi ainult nendele vastustele pikemalt, kus siis nagu nii-öelda vastus ei olnud õige. Me ei keskendu nendele, kus vastus oli õige. On ju. Ja tegelikult, mida me õpetajatena tahaksime, me tahame, et seda vastust üldse praktiliselt ei olegi tegelikult. Tahame seal protsessis ju tegelikult olla nendega. Sest me teame ju, et isegi kui nad sellel hetkel selle vastuse said õige, see ei pruugi mitte midagi tähendada selle kohta, et nad tegelikult on aru saanud sellest. See vastus võib-olla nii juhuslik. Ja samas me võtame lastelt seda väärtuslikku meiega koos olemise aega. Sellel ajal, kui me võiks olla dialoogis selle protsessi üle. Et mina arvan, et see aeg, kui lapsed, eriti veel praegusel ajal, kui lapsed saavad olla õpetajaga ühes ruumis, on nii väärtuslik. Et sellel ajal peaks tegelema ainult dialoogiga, ainult nii-öelda protsessi keskse dialoogiga. Et mingit nii-öelda vastuste kontrolli, mis selleks meil ei ole lihtsalt aega, on selline tunne. Ja õppimise juures on ka mõtetu. Ja. Ja ongi, see on tõesti kontrolli funktsioon ja ma ei tea, hindade paneme nii.